Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye: Wank junelik rik'in li Jesús. Li xhu li qawa' Juan nakooxk'am chaq rik'in li Qaawa' Jesús. Ab'anan, li neke'k'uluk re li Qaawa' Dios, li neke'ab'ink re li raatin ut li neke'b'aanunk re li rajom. Xqak'e reetal sa' chixjunil li qatzolb'al chanru naq naab'aleb' li poyanam li yalaq chanru li xk'a'uxeb', yalaq chanru li xwanjikeb' sa' li xyu'ameb', b'ihom, neb'a', Chixjunileb' li poyanam a'in ke'xtaw rib'eb' sa' junaq li hoonal rik'in li yaal, rik'in li Qaawa' Jesús. Ab'anan, moko chixjunileb' ta ke'k'uluk re. Wankeb' li ke'tz'eqtaanank re, wankeb' li ke'k'uluk re chi sa sa' li xch'ooleb'. Naqajultikaheb' laj Nicodemo, li ixq, laj Samaritana, li winq li b'ihom, li mutz' Betesda, li hoonal ajwi' naq kixk'eheb' chi tzekank li 10,000 chi poyanam li Qaawa' Jesús rik'in ko'xib' li kar ut ko'xib' li kaxlan wa. Naqajultikaheb' ajwi' li riitz'in li Qaawa' Jesús, eb' laj k'amol b'e ajwi' sa'eb' li sinagogas, li winq li mutz' chalen naq kiyo'laak, li xMaria, li xMarta, laj Pilato. Chixjunileb' li poyanam a'in kole'xtaw rib'eb' rik'in li Qaawa' Jesús malaj rik'in li yaal ut naqanaw chanru kole'raqe'q chixjunileb' a'in. Tooxik wi' chik chi rilb'al jun sutaq chanru naq li poyanam junjunq naxtaw ru ut naxk'ul li raatin li Qaawa' Dios. Wankeb' li toj reetal te'ril tojo' naq te'paab'anq. Kama' tana jun reheb' lix tzolom li Qaawa' Jesus, laj Tomás, naq kixye wi ink'a' tinch'ik li ru'uj wuq' sa' lix hopolal li ruq' b'arwi' ki'ok li klawx, moko tinpaab' ta, chan. Ab'anan wankeb' ajwi' li ke'paab'an ut ke'royb'eni naq te'xk'ul chi tz'aqal re ru li k'aru ke'raj. Li na'leb' a'in chirix li paab'ank naq ak xqak'ul chi kanan li k'aru xqapatz' jwal xiw xiw ut sa'eb' li qakutan anaqwan toj nak'ulmank. Naab'al li poyanam, naab'al li qas qiitz'in li yookeb' royb'eninkil naq taa'uxmanq junaq li jalaak sa' li xyu'ameb', naq taa'uxmanq junaq li sachb'ach'oolej sa' li xyu'ameb'. Chirix a'an te'xpaab' naq wank pe jun li Yos. Ab'anan wankeb' ajwi' li neke'jilok li neke'xsik' li Qaawa', chi anchalil li xch'ooleb' neke'reek'a rib'eb' naq wankeb' sa' jun li rahilal, naq toq'ob'aal tz'aqal ruheb', naq neke'xik xsik'b'al li Qaawa' Yos rik'in xkub'sinkileb' rib' ut li Qaawa' Yos narosob'tesi chixjunileb' li qas qiitz'in. Jo'kan naq aajel ru naq laa'at ut laa'in taqanaw ru li Qaawa' Yos re naq taqanaw naq li yooko chirab'inkil malaj li yooko chixtaaqenkil relik chi yaal a'an lix b'e li Qaawa'. Chan ru naq taqataw ru wi muqmu tz'aqal chiqu? A'an xtaaqenkil li Qaawa' Jesus rajlal kutan. Aajel ru naq toob'eeq rochb'een rajlal kutan. Ka'ajwi' chi jo'ka'an ink'a' toosachq. Kama' tana naq jun toonaq li che' li taa'isiiq junaq li ruq' rik'in li xtoonal, maak'a' chik taa'oq wi', taachaqiq ut maak'a'aq chik aj e. Aajel ru naq letzlooq rik'in li xtoonal re naq wanq xyu'am. Jo'kano ajwi' laa'o rik'in li Qaawa' Jesus. Wi ink'a' wanko rik'in li Qaawa' Jesus, maak'a' rajom li k'aru yooko chi xb'aanunkil, xb'aan naq qajunes maak'a' nokooru chi xb'aanunkil. Chiruheb' li oxib' po a'in re li qatzolb'al, Xoo'aatinak chirix chanru naq li Qaawa' Jesus, a'an li raatin chaq li Qaawa' Dios, a'an li kaxlan wa re li yu'am, a'an lix saqenk li ruchich'och', a'an li rokeb'aaleb' li karneer, a'an laj chaab'il k'aak'alehom, a'an li wakliik wi' chik chi yo'yo, a'an li yu'am, a'an li b'e, a'an li yaal, ut a'an lix toonal tz'aqal li uub'. Kama' ta wi' naq eb' li oxib' chi choxahil wankilal a'in neke'k'anjelak jo' jun li iman li naqanaw wi' ru laa'o sa' kaxlan aatin, li naxkeloheb' rik'in li k'aru naxtaw li Qaawa' Dios naxyal xq'e qab'oqb'al rik'in re naq ink'a' toosachq. Kama' yooko chaq chi rab'inkil, k'ajo' naq nokooxra ut naraho'k li xch'ool naq junaq reheb' li ralal xk'ajol naxnajtob'resi rib' rik'in. Li xyaab' xkux li Qaawa' Dios naqab'i sa'eb' li junjunq reheb' li raatin. Maare naqab'i naab'aleb' li xyaab' kuxej ut naqaye, b'ar ta wi' tintaw li yaal? Yalaq b'ar neke'xye naq a'an a'in li yaal. Tinxik ta wi' le' ut te'xye naq a'an li yaal. Tinxik sa' jalan chik na'ajej ut te'xye naq a'aneb' li yaal. Chanru naq tinnaw b'ar wank li yaal? Qatzolaq li raatin li Qaawa' xb'aan naq ka'ajwi' a'an nak'amok qe sa' li yaal. Wankeb' te'yehoq aawe, Waaye' li Kriist. Wankeb' te'yehoq re, Le' wan chaq. Meepaab' chan, xb'aan naq laa'o naqanaw b'ar wan li eetalil a'an li xkanab' li Qaawa' Jesus re naq taaqanaw naq ma relik chi yaal li yookeb' chi xyeeb'al qe yaal ut paab'ajel malaj ink'a'. Li raatin li Qaawa' Dios a'an jun li saqenk li moko ka'ajwi' naxsaqenob'resi ta li qab'e, nakooxtenq'a b'an chi wulak toj wan wi' laj Kolonel. Chanru naq taaqanaw b'ar wan li yaal? Ka'ajwi' rik'in li raatin li Qaawa' Dios. Wi laa'o naqanaw li k'aru naxye li raatin li Qaawa' Dios, ink'a' toot'ane'q sa'eb' li b'alaq'. Jo'kan naq, li qab'oqb'al junelik a'an xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios. Maak'a' li sachk aran. Xqanaw ru li Qaawa' Jesus jo' li yaal, jo' li b'e ut jo' li junelik yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.